Aga kahjuks mina pean alustama sealt, kus eelmisel nädalal pooleli jäime ja ümber lükkama mitmed demagoogilised ja valeinfot sisaldavad väited, millega te olete kahjuks avalikkust eksitanud. No esiteks te väidate, et mitte riik, vaid kohalikud omavalitsused peaks õpetajatele palka tõsma. No sealhulgas ka Tallinn peaks seda oma eelarvest tegema. Et esiteks, ma ei tea, kas te ei tunne seadusi või te pole ka tähele pannud, aga viimased nädalad on Haridustöötajate Liit pidanud läbirääkimise riigiga, teie valitsusega, mitte kohalike omavalitsustega. Õpetajate palga eelarve tuleb riigilt. Veel üks demagoogiline jutt, mida te kasutate, et teised omavalitsused maksavad suures osas palgalisa, Tallinn seda ei tee. Esiteks, Tallinn panustab ka oma poolt palgalisa maksmiseks. Kui me vaatame kas või 2024 aasta eelarvet, 147 miljonit tuleb riigilt, samas ulatuses paneb Tallinn ka juurde. Tõstetakse klassijuhataja tasu, tugispetsialistide tase. Ja toote alati näiteks ka erinevad vallad, kes kui palju juurde palgalisa maksab. Esimeses stuudios te tõite välja näiteks eraldi Viimsi valla, et nemad maksavad õpetajatele 521 eurot lisaks. Urve Palo kus juures tõi välja, et no see on ka vale väide. Tegelikult on see 100 eurot kuus. Palgaralli on oluline moment. Palgarallit korraldavad eelkõige need omavalitsused, kes soovivad meelitada endale õpetajad just suurlinnadest. Ja see on ka mõistetav. Tegelikult ka riik võiks neile appi tulla. Et kujutage nüüd ette, et Tallinn ja teised suured linnad hakkavad samasugust palgarallit korraldama ja siis ostavad üle ka need viimased õpetajad, kes maakoolidesse on jäänud. Ja üks paradoks on see, millest ka ei räägita, et Tallinnas on tegelikult üle 4000 õpilase, kes on üldse teistest kohalikest omavalitsuste. Tallinn kannab kõik need kulutused ja kõik investeeringud ise. Et mul on küsimus, milline selline demagoogiline jutt lõpeb ja teie valitsus astub reaalselt samme aitamaks õpetajad ning lõpetab süüdlaste otsimist. Aitäh! Aitäh! Esiteks, kui te loete seadusi, siis Eesti hariduselu on tõesti korraldatud nii, et see on tegelikult äärmiselt keeruline. Et meil on riik, kes eraldab kohalikele omavalitsusele palgatoetuse õpetajate palgamaksmiseks. Aga meil puudub igasugune kontroll, et see õpetajateni ka jõuaks. Ja kui me vaatame tabeleid, kus on nii, et õpetajad saavad tegelikult vähem kui see, mis meie palgatoetusena eraldame, siis noh, minul tekib küsimus, kuhu see raha läheb ja süüdistatakse meid, ometi kohalikud omavalitsused on koolipidajad. Kohalikud omavalitsused valivad koolijuhid, kohalikud omavalitsused otsustavad, millised koolid on lahti, millised koolid on kinni, kui palju kus kedagi töötab. See, mis te viitate Viimsi kohta, siis tõesti ma eksisin, aga loomulikult ega ma ei mõtle neid asju ise välja, vaid mulle antakse andmed, mille põhjal ma ette valmistan. Aga millele see viitab, on tegelikult see, et meil on haridussüsteemis täielik puudujääk andmetest. Ja et me võtame selle hariduse infosüsteemi, sealt sa saad ühed andmed, tegelikult tuleb välja, et need andmed kokkuvõttes siis tõele ei vasta. Ja see on suur probleem, sellepärast, et kuidas me üldse saame teha põhjendatud, läbimõeldud, kaalutud otsuseid, kui meil tegelikult puuduvad alusandmed. Ja ma tõesti vabandan selle eksituse pärast. Nüüd siiski ma ei ole teiega nõus, et Tallinn ennast sellest asjast täiesti taandab ja veelki enam, et ma vaatan, kuidas küüniliselt, eks ole, Tallinna linnapea osaleb meeleavaldusel, veelki enam, et Tallinna linnapea seda palgatoetust, mida meie maksame Tallinna linnale, seda, et ta maksaks õpetajatele nende tehtud töö eest, ütleb, et me maksame hoopis streigi eest, sellepärast, et teile meeldib, et õpetajad streigivad valitsuse vastu. See on küüniline poliitiline kalkulatsioon, mida te teete ja tegelikult ei tohiks teha, sest kui te tegelikult tahaksite aidata, siis kui Tallinna linnavolikogus tehti ettepanek suurendada õpetajate palgafondi 9,2 miljoni euro ulatuses, olukorras, kus Tallinna linna eelarve on üle miljardi euro, siis nii Keskerakond kui sotsiaaldemokraadid nagu üks mees hääletasid õpetajate palgafondi suurendamise vastu. Et minu ettepanek on see, et tegelikult kohalikele omavalitsustel on
kontroll koolide üle. Kohalikud omavalitsused on väga olulised mängijad kogu selles haridussüsteemis, sest see on meie haridussüsteemi üks tugevusi, et meil on siis detsentraliseeritus. Seetõttu ka kohalikud omavalitsused peavad oma vastutust siin tajuma ja me peame selle lahenduse ühes koos leidma. Aitäh! Anastasia Kovalenko-Kõlvart, täpsustav küsimus, palun. Ja aitäh, austatud peaminister. No see demagoogiline jutt jätkub, et ma ütleks, et lisaks linna peale osales meeleavalduses ka haridusminister, kes on teie valitsuskabineti liige. Ja kui te räägite selles muudas ettepanes, mida Reformierakond teeb, no see on tegelikult eriti silmakirjalik, et teie haridusvaldkonnas riigis ei suuda siis leida neid vahendeid, ei suuda valitsus leida vahendeid ja siis tulete Tallinna linna volikogus, et teete muudatusettepanekud Tallinna linna eelarvesse. Ja no, nagu te olete väitnud, jah, et kohalikud omavalitsused, kes maksavad õpetajatele streigi ajal palka, rikkuvad seadust. Et mul on küsimus, et mis sanktsioone te siis plaanite ette võtta, et paralleelselt on olemas siseministri üleskutse, et kohalikud omavalitsused just maksaksid õpetajate palka, on olemas juristide sõltumatu analüüs, mis samalt ütleb, et palga maksmine streigi ajal on lubatud. Et kui te väidate, et seaduse vastane, siis mis on need järgmised sammud? Teine väga oluline süüdistus, mis jällegi täna kõlas, eelmisel nädalal kõlas ja nüüd ka täna, et te ei tea, kuhu Tallinn tegelikult selle raha paneb, mis riigi poolt tuleb. Et just kui Tallinn ei kasuta seda raha sihtotstarbeliselt. Kui ma vaatan eelmise aasta andmeid, siis Tallinn maksis õpetajatele töötasu kogu riigi poolt eraldatud palgafondi ulatuses ja ka pealegi. Et kui te toetate võib-olla haridussilma andmetele, noh, seal on andmed tõesti 30. septembri seisuga. Et mul on küsimus, kui te jätkuvalt jääte sama arvamuse juurde, olgu see siis streigi osas, olgu see siis raha otstarvelise kasutamise kohta, et mis on järgmine samm, kas te plaanite raha tagasi nõuda, vajaduse pöörduda ka halduskohtusse, sest niivõrd lühikese aja jooksul te olete mitu korda ühiskonna andnud signaale, mis ei vasta tõel. Omast väga, aga selliste süüdistustega on võimalik ainult kaks sammu. Kas te tunnistate üles, et väitate vasta tõele, olete teadlikult eksitanud avalikust või siis te lähete ikkagi lõpuni. Sanktsioneerite kohalike omavalitsused, kes on eksinud, seal kogus pöördute ka halduskohtusse. Mis on teie edasine käik? Aitäh! Ja, aitäh! No esiteks, minu mõelest te olete ka juurat õppinud ja teate, et iga seaduse sätte taga ei ole sanktsiooni. Et see on väga suur demagoogia, mida te siin kasutate. Et kas see tähendab, et seadus ei tohiks või ei peaks täitma, kui sanktsiooni ei ole? Et me teeme seda ainult sellepärast, et sanktsioon on. Miks on kollektiivse töötüli seaduse lahendamise paragrafis 25 minu mäletamist mööda? Kirjas see, et streigi eest streigi ajal töötasu ei maksta punkt. See on just sellepärast, et erasektoris mitte keegi ei mõtleks selle peale, et kui sa tööd ei tee, siis ma maksan sulle ikka palka. Sellepärast, et see tuleb ettevõtja enda rahakotist. See on just selle jaoks, et maksumaksja raha ei kasutataks valesti. Ei kasutataks, sest et kõik teavad ja kui te vaatate streikide kohta kirjutatud või streike mujal mujal riikides, siis on just see, et kõik need streikijad teavad, et parlamendiliikmed, poliitikud on reeglina populistid, tahavad meeldida rahvale. See tähendab, et neil on nii lihtne lubada seda raha, mis ei ole nende raha, mis on maksumaksja raha. Lubada seda raha ja lihtsalt kasutada seda mitte sihtotstarbeliselt. Ja ma ei rääkinud teile vastates igas vastuses Tallinnast, kui ma ütlesin, et me ei tea, kuhu see raha läheb, siis ma rääkisin kohalikest omavalitsustest, kui me vaatame seda tabelit, meie palgatoetus, mida me eraldame kohalikele omavalitsustele, vastavalt sellele palju neil on siis õpilasi, palju on õpetajaid, aga ometi me näeme reaalsetest laekumistest, et õpetajad saavad siis vähem, et kuhu see raha läheb ja vastuseid nendele küsimustele ei ole. Et see on see, millest ma räägin, et me peame tegelikult ikkagi üheskoos selle lahenduse leidma. Nüüd ma olen uurinud tõepoolest, et kui meie maksame riigina palgatoetust
selleks, et õpetajad töötaksid, aga kohalik omavalitsus kasutab seda palgatoetust vastuolus kollektiivse töötüli lahendamise seadusega, siis kas me saame selle kinni pidada nendelt kohalikelt omavalitsustelt, kes seda palka maksavad just sellel põhjusel, et tegelikult me maksame ju töötamise eest, mitte streikimise eest. Ja kuna see tuleb siis maksumakse taskust, siis minu meelest kohalikud omavalitsused ei tohiks siis rahva riigi rahaga osta populaarsust õpetajate hulgas. Aga mul ei ole juristidelt selle küsimusele veel vastust, kas seda selliselt teha saab. Aitäh. Aleksandr Tšaplõgin, lisaküsimus, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud peaminister. Õpetajate palgatõusuks jääb puudu 10 miljonit eurot. Samas maksid ministeriumid aasta lõpus oma ametnikele preemiaid, mille kulutati mitu miljonit. Ainult PRIA kulutas selleks 600 000 eurot. Küsimus, kas meie riigist läheb tõesti kõik nii hästi, et ametnikele makstakse need heade tulemuste eest nii helged preemiaid? Nimetage palun kas või üks näide, kuidas Eesti rahvas on hakanud paremini elama. Ja kas poleks õigem anda see raha õpetajate palgada tõstmiseks? Aitäh! Jaa, esiteks ei ole ju puudu 10 miljonit. Ma tõesti teen nüüd võib-olla midagi kohatud Riigikogu saalis ja teen reklaami ühele saatele. Nimelt eile oli Rahvusringhäälingus saade Impuls, kus sellest põhjalikult räägiti, et see jutt ei ole 10 miljonist. Seda tunnistab ka ametiühingu esindaja, et see ei ole ju 10 miljonit, mida nad küsivad, vaid tegelikult ikkagi pikka vaadet. Ja täpselt samamoodi ametiühingute esindaja, nii nagu ka teised inimesed, kes seal saates olid, möönsid, et probleemid õpetajatega on hoopis teises kohas. On koormus, on ületöötamine, on karjäärimudelid, on koolivõrk, mis on korrastamata ja nii edasi, nii edasi. Nüüd meil ei ole mingit sellist eraldi rida eelarves nagu siis ministeriumite boonused või preemerahad. Pole sellist asja. On ministeriumitel palgafond ja palgafondi osas ministeriumid ise otsustavad, kuidas nad seda palgafondi kasutavad. Kes siis koondab inimesi oma valdkonnas selleks, et maksta teistele kõrgemat palka. Noh, näiteks on siin justiitsministeerium, kes tegelikult vanglateenistus tõmbab kokku, osa vanglast paneb kinni ja tänu sellele saab tõsta ülejäänute palku, mis on olnud väga madalad. Aga sellist mingit eraldi rida, mis on nagu hästi populaarne, võiks öelda, et preemiad, võtke need lihtsalt ära. Me oleme eelarve just vastu võtnud. Detsembris sama Riigikogu siin hääletas eelarve poolt. Ja selles eelarves ei ole kuskil või nii-öelda eelarve välistraha, vaid on meil kõik ette nähtud, mis raha meil läheb tervishoidu, mis läheb meil haridussüsteemi. Haridussüsteemi meil läheb 6,2% SKT-st, see on rohkem kui teistes Euroopa riikides. Järelikult raha selles valdkonnas on. Lihtsalt küsimus õpetajatel on see, et miks see raha ei jõua neile. Ja kui võrrelda neid süsteeme, mis on sarnased Eestiga, kus samamoodi Eesti haridus või nii nagu Eesti haridus on tasuta, on ka nendes riikides tasuta, läheb hariduskuludest õpetajate palkadeks 60%, aga meil läheb 40%. Ja me peame tegema struktuurseid reforme, me peame tegema reforme, mis me viivad sinna, et meil tegelikult muutuks see, et õpetajate palkadesse läheks enamus, mis võimaldaks siis need palgad tõsta 120% Eesti keskmisest. Aitäh! Aitäh, proua peaminister! Rahvusringhääling on meie kõige oma ja rahvana meie kõige oma ja võib ikka teha reklaame. Aga sellega ma lõpetan meie tänase kuuenda küsimuse käsitlemise. Ja enne kui me läheme seitsmenda küsimuse juurde, Anastasia Kovalenko-Kõlvart küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Ja, et ma lihtsalt tahaks üle küsida, et peaminister mainis, et ma pidasin silmas siis ainult Tallinnat, kui ma rääkisin raha mitte otstarvis kasutamisega. Just minu küsimus oligi puudutatud kõiki kohalike omalised, et mis siis on peaministri järgmine samm? Et kas, aga mis see ei ole protseduuriline küsimus. Või raha mitte ostarvis kasutus, kas siis nendel kohalikalt omalist nõutakse raha tagasi ja seal hulgas, kas pöördutakse halduskohtusse. Et ka üks vastust ei tulnud.